Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom viv ncaus tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus li nawb. Hnub no kuv Nkauj Sua Vaj muaj sij hawm ho yuav rov qab los tham ib zaj paj huam me me rau peb mloog ua ke os. Es txuas ntxiv no peb npaj siab mus mloog tau nawb. Tiam no tsis tau koj lawm ces mam mus yuav ib tug nyob ze ntawm koj, es mam mus yug tub yug ntxhais tu kom loj, tiav nkauj tiav nraug, seb puas muaj hnub uas kuv tub thiab koj ntxhais puas rais los sib tau, es seb yav laus wb puas tau ua pog cuag yaig cuag. Seb wb puas tau los sib cuag sib ntsib sib tham lus rau yav laus, seb puas pauv tau yav ntuj thaum ub wb tsis sib tau, es wb nim ua nkauj nraug zoo ua luaj, los txoj hmoo tsis muaj es wb tsis tau sib yuav. Es hnub no thiaj ua ib qho chaw tshua rau wb los txog hnub no mog. Seb puas tsim nyog qhov wb tos tos los txog dhau thaum laus. Thaum lub neej xaus es wb thiaj zoo siab qi lub qhov muag mus rau tiam tshiab seb puas sib ntsib rau tiam tom ntej. Tiam no ces ntshe cia wb ua pog cuag yawg cuag xwb los zoo siab lawm os mog. Kuv tus me neeg zoo, tiam no ces cia ntshaw koj rau hauv kuv siab kom mus tag ib txhis li os. Ok, zaj no ces muab hais los tsawg tsawg li no xwb os. Es peb mam sib ntsib rau zaj tshiab yam tshiab txuas ntxiv tom ntej no nawb. Txhob hnov qab pab nias tiv tam nias lub tswb rau kuv thiab nawb. Txhua txhua zaus thaum kuv tawm zaj tshiab tawm yam tshiab, es nej thiaj li yog thawj thawj tug uas tau mloog tau hnov tau pom ua ntej tshaj plaws li nawb. Es kuv ua nej tsaug ntau ntau uas nej pab pab txhawb nqa kuv los txog rau tam sim no. Es nyob zoo os.